Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman bersama channel Karir Kedua. Kali ini saya berbagi pengalaman ya, bagaimana cara menurunkan ampere pada kompresor kulkas ya. Dimana kompresor kulkas ini untuk ampernya tidak stabil ya. Ini bukan dikarenakan pada sirkulasi tekanan freon atau pada kapiler. Waktu kami lepas juga dia memang tidak stabil ya, kadang tinggi, kadang rendah ya. Nah, untuk mengantisipasi ya atau untuk menurunkan ampere pada kompresor kulkas atau freezer ya, saya menggunakan kapasitor ini ya, kapasitor untuk kipas angin atau juga untuk pompa ya. Ini yang 5 mikro ya. Kemudian saya menggunakan PTC ya, atau relay ya, yang 2 kaki ya. Nanti tinggal yang sini kita masukkan aja, yang sini dan sini kita masukkan kapasitor begini aja nanti dengan otomatis dia akan turun. Sekarang saya akan lakukan penurunan ampere. Lihat ampere di sini ya, boleh lihat di sini nih. Nah, ampere di sini 9 ya, ampere 9 di sini. Sekarang saya akan turunkan ya, ini ya, saya akan matikan ya, saya akan matikan ya. Cabut ini, lihat ampere 0 ya, ini sudah 0 ya ampernya. Sekarang saya gantikan, ini saya sudah siapkan ya, yang kompresor di sini ya, lihat di sini ya, ini kembali di sini. Nah, ini saya jumper ya, ini yang untuk overload tersendiri. Kemudian yang masuk ke relay PTC ini saya jumper 2 di sini masuk ke kapasitor. Kemudian yang sini lagi satu masuk ke yang dua kaki. Jadi nanti tinggal masukkan di sini aja. Ini tinggal masukkan di sini dengan 2 kaki, tinggal segini ya. Ini kan selalu kanan ya. Ini masukannya nanti seperti ini ya. Ini masukkan di sini. Sekarang saya masukkan ya. Ini lihat. Nih, lihat saya masukkan yang overload tetap ya, overload tetap. Ini yang biru, ini saya jumper 2, saya masukkan ke sini, saya masukkan ke sini ya, ke kanan ya, kanan. Kemudian yang jumper ini masuk ke kapasitor ya, kapasitor lihat di sini yang 5 mikro. Nah, satu lagi saya masukkan ke yang kaki sebelah kirinya ya. Ini sudah. Sekarang saya akan tes ya, saya akan hidupkan berapa ampernya ya. Sekarang saya hidupkan langsung ya, lihat di sini 0 ya, di sini 0. Ini saya langsung hidupkan ya, saya hidupkan di sini, lihat. Menjadi 6 ya, lihat di sini ampernya menjadi 6. Nah, ampere menjadi 6 dia. Yang mana pertama adalah 9. Itulah ya teman-teman ya, saya sudah berbagi pengalaman bagaimana cara menurunkan ampere pada kompresor kulkas atau freezer yang ampernya tinggi, kemudian kita turunkan ya. Buat teman-teman yang sudah like, subscribe, serta komentarnya, saya banyak-banyak terima kasih. Berkat Anda, saya termotivasi untuk membuat konten-konten berikutnya. Buat teman-teman sesama teknisi, salam hormat saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.